stop in Sicily before my flight. I'm so happy, but also a little sad to leave. So let's see what Palermo to offer today. I just arrived in Palermo. First stop is Cathedral. I need to go before it closes, so. This is a cathedral, but it's late. It's 7 and so it's late. It's just closed, so I just can see outside. You know, it's not really hot today here in Palermo. So. It's the center of Palermo. Pizza, pasta, salad, main fish. Attenzione! Oh bella ciao, bella ciao, la ciao, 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 seppellirai, lasci in montagna, sotto l'ombraio bello, tutte le genti che passeranno, oh bella ciao, bella ciao, bella ciao, ciao, tutte le genti che passeranno, ti diranno che bello. E questo è il fiore del partigiano morto per la libertà. Adesso penso io. Comme ça, on dirait du vomi, là. Allez, allez. C'est de la stracciatella. C'est de la stracciatella. C'est de la stracciatella. Buonasera. Avete il vegano, giusto, ancora? C'è? Ah, ok. Ok, no, principalmente perché io non sono vegana, ma senza lattosio, quindi. Ok. Al ragù di pollo non c'è niente di formaggio? Di polpo non c'è formaggio? E non c'è burro? Pesce. Non c'è formaggio. È un ragù alla pescatora. Allora per me il polpo. Sì, per il momento. Alla carne. Ok. Posso avere anche il... Mangio questa e poi prendo da portare via. Intanto prendo questa. No, grazie. No, no, per il momento no, grazie. This is arancina with octopus and potato puree and lactose free. Caramello salato. Metterei anche... Ciao, cos'hai? Solo cioccolato vegano e pistacchio? O cos'hai altro di vegano? Di vegano io ho... Come? Di vegano senza latte. Senza latte per me, sì. Cioccolato, nocciola, pistacchio, poi tutta la frutta tranne il cocco e poi altri due cioccolati. Ok, allora pistacchio e questo è cioccolato vegano, giusto, senza latte? Però questi sono tutti e tre gusti senza latte e senza zuccheri. Ok, allora pistacchio e cioccolato, sì. Oh my God, look how beautiful. Look how beautiful. Guarda che bello. Madonna quanto. No, no, però ho mangiato appena arancina già. Prego. Grazie. So big. I just ate arancina. I was full with this. I completely did. It's pistacchio vegan, cioccolato vegan. No sugar, no milk, just pistachio. You bring me down for all to see. Then switch it up and treat me right. You promise sun, but you bring rain. I still love what you do to me. I just arrived in airport. I'm tired. Oh my God. Non ti allontanare da lì, scappa avanti, c'è troppa gente. Vai. Just late 5 minutes. I'm lucky. Finally, I'm Milan. It's 2 a.m. and so tired. I need to go to sleep. Impara che cosa succede quando lo chiedi a me.